Al kim çıkaram, kim çıkaray nağay. Bolma kodadayım ben. Anya, davay Anya. Anya. Kol soğuk cümleyik Anya'ya. Dağdur. Anya, avut kumacısın. Gözün cümle avut kurasın. Damle gibi sürü, sürü normal lan. Kalik deyip bak. Kanday kalik deyip. Bolacol. Ha? Bolacol. Bolacol. Kazakça bilesin o da? Kazakça bilem. Al, Patirşkin'i bir dırs saptırıp beriğinizdir. Müzika! Çivergin! Bayağı. Kalik deyip! Kalik deyip! Aga, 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 жагаласын, агаласын. Aga. Аня вообще марокам. Ну, орша билмей түсіндіре алмайдым, түсіндірсем кам айдарын. Бар ма шегетіндер? Кетіп отырмызда. Әртүрш, Аня қасына түсіп қаларсың, әртүрш. Музыка моя сразвер. Технодом. Симпатия деген. Мен мына өзім қалғаттан мына приз берем деп отыр. Приз деген симпатия. Симпатия дей ма? Аня, саған бүгін симпатиялар көп болайын. Бауыржанның нағашысының атынан. Anlamaz. Turtun Allah'ımda. Caksa mı? Oldu oyla birinci sorun vereyim ben. Şimdi üzeriniz buyurun otuzlar bu. Anyağa tiki çıkardın işim. Bana ağalar çıktı al. Anyağa karşı çıkı oldu. Bırak şimdi biraz gel kontu. Ne vardı ne ağaçlar mı atlan anya indi. Dime Jumayu Bacov Uzbekov Turgi. Tanzi. Yerden ağaçlarla. Rahmet. Aa, ağayın hiç kim yok bak karşı çıkardın. 94'lerden yok o ya. Al. Al. Bu çıktı o.
Каска, Аня, последний бей, да? Последний. Кім боламыз? Ожын наш. Қанжақтан келдіңіз? Ақтөбе. Ақтөбеден келдіңіз ба? Аняны жеңу керек болып, жеңетін адам жоқ мысалы. Аняны жегесіз ба? Аняны жеңу мақсат емес, жеңу үшін енді мен. Ойлайды жеңу. Ой үшін камера жіберіп қойған. Музыка, жібер! Ақтөбе! Дауыс бірек. Нағаш жеңді ма? Адия ма? Нағашы? Адия? Рахмет, аға. Өзіңіз айттыңыз ғой, мақсат емес деп. Сондықтан приз берейін. Рахмет. Жеңу мақсат емес қой. Главный көтеру, дұрыс па? Ал Анияға бас жүлде берейік, дұрыс қоя, әділ қоя. Рахмет. Бірінші орын құтты болсын, Ания. Бірінші орын құтты болсын. Түсініп тұрсыз қоя бүгін. Сізге қарайын деп басымды алып қалды. Құда бала. Мына кісіге ештеңе бермеу бірді мен ойлаймын. Қол соғып жіберіңдер, құда бала. Музыка қоям, музыка тоқтаған кезде бүгін жастарға бақыт тілеп, бақыт деген бес әріп қой. Мысалы, бұдан бастайын, бұ деген әріп айтқан кезде сол бұны жасауларыңыз керек. Қалай жасайсыздар, оны білмеймін. Кім әдемет жасай, кім әділ жасай, сол бес әріпті. Сол бір бес әріп қой бақыт деген. Тәкәнса болсын, тәкәнса қой. 94-тер, әкәнса ма? Музыка, жібер, кет! Hey!
Жақсы. Болды, болды, болды. Анықтап қалдық. Екі әріп қалды. Yine...